12 гектар рҟынӡа зҵазкуа улаԥш зхьымӡо арԥхарҭақәа рҟны иахьазы иаадрыхуеит анашеи апомидори. Ари анхамҩа аиҿкаара зџьабаа ду аду аусҭкылаҩ Константин Смыр иажәақәа рыла, иахьа абра иаадрыхуа аалыҵ, шамахамзар, Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ирҭиуеит, рхатәы ахәаҩцәа рымоуп. Аҭирҭақәа рахь дара рхаҭақәа ишырго еиԥш, ахәаҩцәагьы рхала абрахь иааны иргоит. Ауҭраҭыхырҭа иауеижьҭеи ҩымз ирықәуп, анаша уажәшьҭа иаарласны аҿыхра иаҟәыҵуеит, апомидор акәзар, убла ргәырӷьо иҟоуп, уахгьы-ҽынгьы аҿыхра ишаҿугьы иҟамлац даара ирацәаны иҿоуп. Иаҳцәудиуп аҭира, избанзар, аԥшцәа иаауеит ҳәа ианырҳәоз аамҭеи ҳара ҳрасчиотқәа иҳамаз хәыҷык иаҳзеиҿымкааит, хәыҷык ҳа ҳаццакцәазаап, даргьы хәыҷык иагхозар акәхап. Шәџьабаа бзабан ишәԥылт ҳәа уҳәаратәы уҟоу? Уи ҷыгәӡа ҳауп, ҳашшо ҳаҟоуп. Еиуеиԥшым егьырҭ ауҭраҭыхқәагьы рааӡара шәалагозар акәхап? Ааи, ҳалагоит ирацәаны апырпылца, апырпылхәаԥ, урысшәала уҳәозар, болгарский перецқәа, акабачки, егьи убас, 10-12 хкы. Шамахамзар, ара аус зуа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра роуп. Убри аҟнытәгьы иахьа ацәажәарақәа рацәоуп урҭ иаадрыхуа аалыҵ ахаҭабзиара ҽеим, ахимиатә маҭәашьарқәа алоуп ҳәа. Абри аганахьала иҟаҳҵаз азҵаара аҭак ҟаҵо Константин Смыр иҳәеит. Абра Москва ауаҩԥсы даан абра. Образецқәа згоит иҳәан, иҳашәҭ иҳәан иаҳҭеит мчыбжьык аԥхьаҟа. Иацы аҭел дасит, убас иҳәеит, иаушьҭыз образецқәа даара иаҳгәаԥхеит, есҩызан абриаҟара ишәыманы, ишәылшоны шәыҟазар, амашьына наҳашьҭуеит, изахәҭоу еиԥш, рызегьы абрахь, Урыстәыла иаархәоуп. Урыстәыла, Москва, Фуд-Сити аторговый центр аҿы. Ари анаплаки араион ахадара ақыҭанхамҩатә усбарҭа аимадара бзиа рыбжьоуп. Уи анапхгаҩы Иури Кәарацхелиа иажәақәа рыла, иара араион аекономикаҿы иҟьара иацхраауеит. Убри аҟнытәгьы иара атехникала ацхыраара аҭатәуп. Абас ауаа зуа, аус зуа рацәахар, Аԥсны аекономика даара ишьҭаҵуеит. Уажәы атехника ҿыц иаауа, убрантә техникак иоуратәы аҳәара ҟаҳҵахьеит, убас иҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Иааиуа амзазы ҩаԥхьа еиҭарҳауеит апомидори анашеи. Убри азы ауҭраҭых аиҭаҳатә иара абра ирааӡоит. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.